guys, kembali dengan saya Marquez. Kali ini saya mau memberikan informasi tentang giveaway. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih kepada kalian semua yang sudah subscribe ke saya. Walaupun channel YouTube saya baru mencapai 1000 subscriber, tapi ini adalah awal bagi saya untuk mempertahankan dan mengembangkan channel YouTube saya agar terus dapat menginspirasi dan dapat berguna bagi orang lain. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih bagi yang sudah subscribe dan bagi yang sudah like video-video saya, yang sudah menonton video-video saya dan sudah komen di video-video saya. Seperti biasa, komen kalian, like kalian, subscribe kalian itu sangat-sangat berguna bagi saya, karena tanpa kalian channel ini nggak akan mencapai 1000 subscribe, dan tanpa kalian saya juga tidak ada semangat untuk membuat video-video kreatif. Oke guys, sekarang saatnya informasi giveaway. Sebelumnya, kalau kalian belum subscribe channel ini, saya hitung sampai 3, klik subscribe channel YouTube saya. 1, 2, 3. Dan jangan lupa follow Instagram saya Marquez Darmawan, karena di situ akan ada info pengumuman pemenang dari giveaway. Oke. Giveaway kali ini saya mendapat support yang sangat banyak. Terima kasih pada sponsor yang sudah mensupport saya yang mau berpartisipasi dalam giveaway ini. Kali ini saya disupport oleh Ryu Power Tools, Wooden Joy Woodworking Tools, Propen, dan Lem Presto. Oke guys, masuk ke giveaway pertama. Giveaway pertama ini dari Lem Presto. Lem Presto akan memberikan giveaway berupa lem 250 gram dan merchandise lainnya, note kalender 2018, celemek, dan kaos Presto. Caranya gampang, di sini ada gambar. Gambar ini nanti akan saya kasih full screen. Dan saat full screen itu kalian print screen. Oke. Nih. Di full screen. Oke. Sudah di print screen. Kalau sudah di print screen, selanjutnya kalian posting di Instagram kalian. Untuk Lem Presto ini kalian tulis postingan Anda, pendapat Anda tentang Lem Presto, dan hashtag Marquez Giveaway Presto. Selanjutnya kalian bisa baca di gambar tersebut. Kalian harus follow Instagramnya Lem Presto, FB page-nya Lem Presto, juga subscribe channelnya Lem Presto. Oke guys, giveaway selanjutnya adalah dari Wooden Joy Woodworking Tools. Apa yang dikasih dari Wooden Joy, yaitu pocket hole jig, yaitu pocket hole yang buatan dari Wooden Joy, juga dowel join Wooden Joy. Ini gambarnya. Oke, caranya sama. Gambar di samping ini akan full screen. Saat full screen, kalian print screen. Setelah print screen, kalian posting di Instagram kalian dan tulis isinya postingan Anda, kenapa kalian mau memiliki produk dari Wooden Joy ini, dengan hashtag Marquez Giveaway Wooden Joy. Dan jangan lupa syaratnya kalian baca di dalam gambar tersebut. Follow Instagramnya, follow like FB-nya, dan subscribe channel YouTube-nya. Oke guys, selanjutnya giveaway dari Propen. Nah, Propen ini produknya cukup banyak. Jadi nanti ada 6 set dan itu dibagi 2 menjadi 3 set. 3 set adalah paket finishing transparan dan paket finishing warna. Paket finishing transparan isinya adalah Aqua Wood Filler, Propen Wood Stain, dan Aqua Lacquer. Dan dari paket finishing warna terdapat Aqua Putty, Acrylic Primer, dan Acrylic warna. Semuanya warnanya yang didapat akan random.
Jadi kalian tidak bisa pilih. Nanti juga pemenangnya akan dapat random antara mendapat transparan ataupun dapat yang berwarna. Oke, caranya sama seperti tadi. Gambar di sini akan full screen. Kalian print screen dan kalian posting di Instagram kalian dan tulis alasannya dan pendapat Anda tentang Propen. Dan jangan lupa hashtag Marquez Giveaway Propen. Dan lihat syarat-syaratnya, follow Instagramnya, like FB-nya, dan subscribe channel YouTube Propen. Oke guys, dan ini yang giveaway yang terakhir yang berupa power tools dari Ryu Power Tools. Power tools yang akan dikasih dari Ryu adalah drill RDR 10-3 RE. Drill ini hanya satu dan kesempatan menang kalian cuma satu orang. Caranya juga gampang, sama seperti tadi. Gambar ini akan full screen dan kalian print screen dan kalian posting di Instagram kalian. Dan isi postingannya adalah alasan Anda ingin memiliki benda ini. Dan jangan lupa hashtag Marquez Giveaway Ryu. Dan sekali lagi, lihat syarat-syaratnya di gambar tersebut. Follow FB dan Instagram dari Ryu Power Tools. Dan oke guys, informasi terakhir bagi pemenang akan saya umumkan di Instagram saya dan juga nanti di akhir video minggu depan, pemenang-pemenang dari giveaway ini. Jadi saya kasih waktu 1 minggu untuk memposting giveaway ini, dan semuanya free ongkir. Saya tanggung untuk pengiriman ke tempat-tempat kalian bagi pemenang. Jadi kalian ikuti semua giveaway ini. Satu orang kalian ikuti semua produk tadi, siapa tahu kalian bisa menang dari salah satu produk giveaway tadi. Oke guys, saya ucapkan terima kasih yang banyak sekali buat kalian, juga para sponsor yang sudah mensupport saya dalam kegiatan giveaway ini. Kiranya channel saya terus berkembang, channel saya terus dapat menginspirasi dan dapat berguna bagi orang banyak. Dan saya berharap dari 1000 akan terus melaju cepat mencapai 10.000 subscribe ataupun 100.000 subscribe. Oke guys, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe channel YouTube saya dan video-video saya. Karena subscribe Anda, share Anda, like Anda, dan komen Anda itu memotivasi saya untuk terus berkarya dan membuat video kreatif lain. Oke guys, sampai ketemu di video saya selanjutnya. Bye bye.